Helo, croeso i sesiwn sôn am sîn fel rhan o'r Eisteddfod Amgen. Chris Roberts dwi. Mae Gethin Ag, Griffiths yma efo fi, a mae Gwen Anthony a Lewis Shenkin yn mynd efo ni i sôn am y grefft o perfformio'n fyw. Cwestiwn eitha eang, ond dwi'n siŵr gawn ni lot o hwyl yn sôn am gwahanol agweddau. Gwen, o'n i gychwyn efo chdi. Um, Wyt ti'n gallu disgrifio i ryw fath, be di'r profiad o fynd i weld adwaith yn fyw? Um, Fi'n meddwl bod ni'n newid y set eitha lot, fi'n meddwl. So mae pob gig yn wahanol. A fi'n meddwl bod ni'n licio kind of experimento da fel intros a fel linko mewn caneuon i'w gili. So yeah, mae bach o fel experience, fi'n meddwl, pa chi'n rhoi gweld ni. Ie. So ydych chi'n licio'r syniad o pethau'n llifo fo'n ei gilydd, bod y bron fatha rhyw DJ set math o beth chi? Yeah, ni'n really licio just kind of ffidlan da offrynau gwahanol a swnau gwahanol a trial cael nhw ac yn y set rhywbryd. Mae hynna'n swnio'n chydig bach yn debyg i sut ydych chi hefyd, Lewis, dwi'n meddwl? Yndi. Actually, dyn ni wedi bod yn, ers y dechrau, dyn ni wedi bod yn chwarae gwmpas efo just extended versions o ganeuon sydd fel arfer yn mond yn 2 funud yn para. Ond ie, dyn ni'n joio chwarae gwmpas efo'r strwythurau a rhoi jams o fewn y gan. I mi, mae hwnna'n elfen bwysig mwyn cael cysylltu o'r gynulleidfa mewn gig enwedig. So, yeah. A pan ydych chi'n meddwl am y setiau byw yma, Lewis, a'r caneuon ydych chi'n recordio, sut mae'r caneuon byw? Be sy'n dod gyntaf? Ydy'r caneuon yn caneuon byw gyntaf, a ydych chi'n ffidio ffordd gael nhw wedi recordio, ta ffordd all rownd? Dwi'n meddwl bod dwi wastad yn meddwl o sut fydd hwn yn swnio'n fyw, be fysa yn swnio'n reit nifty os da ni'n chwarae mewn byw. Be fysa'n cael yr gynulleidfa i fynd. Ond wrth gwrs pan ti'n sgwennu can, ti'n meddwl mwy amdan be yn swnio'n neis o ran can. Ond wrth i chdi gael yr hang ono fo, mae rhaid ti dod ar ryw fath o elfen o ydy hwn yn ddigon egniol, ydy hwn yn mynd i ffitio bach hwyrach yn y set, ydy hwn yn mynd i canu pethau lawr. So mae'n proses reit complex yn y ffordd yna, dwi'n meddwl. Gweithio, Lewis o'n gael pobl yn hyped up, canu pobl lawr, di egni'r gynulleidfa, mynd ar gynulleidfa yna a'r siwrna? Ydy hwnna'n rhywbeth ydych chi'n feddwl am? Yeah, definitely. Fi'n meddwl, achos mae caneuon ni'n eitha gwahanol fyd, mae lot o gwaith meddwl pa can i'n mynd ar ôl y llall, achos mae just lot o variety i gael. So yeah, definitely, mae'n really bwysig i feddwl ble chi moyn y dip na, ble ni'n mynd i roi fel i fod, a ble ni'n mynd i roi lipstick coch, a beth sy'n mynd i kind of hype o bobl lan, a beth sy'n mynd i kind of roi bach o lull i ni. So yeah, mae'n bwysig iawn i'n meddwl beth i da. Yr egni na a'r stwff ti'n gael gan y gynulleidfa, yn enwedig eich band chi, Lewis, mae gennych chi gymaint o egni ar y llwyfan. Ydy'r egni da chi'n gael yn ôl gan y gynulleidfa, ydy hwnna'n bwysig i'r perfformiad? Mae wedi bod yn waith galad cyrraedd y pwynt lle da ni'n cael ymateb gan gynulleidfa. Mae wedi cymryd spel ni gyrraedd pwynt, dwi'n meddwl, lle da ni'n gallu mynd ar y lwyfan a mae'r gynulleidfa yn gydnabod ni ac yn edrych o'r nhw'n edrych ymlaen i wrando arno ni, ti'n meddwl. A yn sicr, sut mae gynulleidfa yn ymateb yn ystod can, ti'n ffidio oddi arnyn nhw, a ti'n penderfynu yn ganol can i ddechrau rhywbeth jam yn ganol yn gwybod fysa y gynulleidfa yn mwynhau o neu'n ymateb yn bositif. So, ie, mae hwnna'n elfen reit bwysig. A mae hwnna'n, wrth gwrs, pan ti'n gwneud live streams o falle, mae hwnna'n rhywbeth sy'n cael ei golli, dwi'n meddwl.
Pa mor bwysig ydi, ydych chi gyd yn sôn am bethau yn fan hyn, eich ydych chi wedi ddysgu wrth berfformio yn y gorffennol. So hynny ydy'r Gwyntian, ydych chi wedi sôn am pan ydych chi wedi dysgu eich pryd i roed caneuon poblogaidd yn y set, pryd i roed caneuon newydd ac yn y blaen. Ond mae hynna mond yn dod efo profiad, dydy. Mi ddudon na rhywun unwaith bod rhaid i fand gigio 100 o weithiau cyn iddyn nhw fod yn band da ar lwyfan. So, faint mae'ch perfformiadau chi wedi newid ers i chi gychwyn gigio ta, Gwen? Sorry, fi jyst yn... Mam yn hwfro, so fi jyst yn symud. Mae'n iawn. Mae'n really bwysig. Beth yw'r cwestiwn do, sorry? Faint mae perfformiadau adwaith di newid o'r cychwyn efo'r profiad da chi wedi gael erbyn hyn? Mae fe di newid loads, fi'n meddwl. Felly ar y dechrau, o'n i ddim yn really gwybod be o'n i'n neud, i fod yn honest. Ond, obviously, ar ôl gigo loads, ych chi'n kind of cael teimlad o'r cynulleidfa, o be nhw'n licio, be nhw ddim yn licio, fel nhw'n teimlo, a ti'n kind of yn deall wrth i ti fynd mlaen, like, beth eisiau adapto yn y set. So, Lois, ydych chi'n sôn am, ti wedi cyrraedd y pwynt o'n lle mae'r gynulleidfa yn mynd efo chi efo stwff a maen nhw'n trystio chi. Ydy hynna, so bod hynna'n rhaid hyder i chdi, so sut wedyn mae o fynd o gynulleidfa sy'n gynulleidfa lewis yn Clwb Ifor Bach neu yn maes B i wedyn eich da chi'n troi fyny'n Focus Wales a di'r gynulleidfa ddim yn abod chi gymaint, ydy o'n? Mae o'n, wrth gwrs ti'n gorau gweithio'n galetach i... Efo rhywbeth fatha Focus Wales yn rhaid, ti'n gorau, ti yna i Showcase Festival ydi o, ti yna i impresio bobl, a ti eisiau cael ti eisiau bobl sylwi chdi wrth gwrs. So, ti'n gwybod fydd y gynulleidfa ddim yn dod i fynd i gig fel petai. Maen nhw'n dod i prynu peint a kind of just sefyll na, just kind of nodio pen nhw os dyn nhw'n licio chdi. So, da chi fel? So ti'n gorau trio, dwi'n eisiau dweud fforsio fo, ond ti'n gorau dal i gadw'r egni na i fynd, bod ti ddim yn cael gymaint yn ôl, ti'n gorau trio cadw i fynd, yn gwybod bod yn mynd i, ti'n mynd i gael clod amdano fo. So. Da chi, Gwen, adwaith, hynny di, cam yn bellach o hynny mewn ffordd wedi perfformio y tu hwnt i ffiniau Cymru ac yn gigio ar hyd y Deyrnas Unedig. A ti'n mynd, yn sicr, ti'n mynd i ffeindio cynulleidfa yma sydd falle erioed di clywed amdano chi o blaen, ond erioed falle di clywed am fandiau yn canu yn Gymraeg o blaen, erioed yn gwybod bod hyn yn bodoli. So, ydy hwnnw'n gam yn bellach i chi wedyn, oes na rhywbeth ychwanegol da chi'n dod i'r perfformiadau yna wedyn? Fi'n meddwl, fi credu, weirdly enough, ni'n cael falle reaction gwell falle tu fas i Gymru. Dim ond achos fi'n credu mae fe'n rhywbeth mor gwahanol. A mae lot o bobl kind of heb di dod draws music Cymraeg o stuff o blaen. So i nhw mae fe'n rhywbeth fel, wow, mae hwnna'n amazing, ti'n meddwl, be yw hwn. Mae caneuon Cymraeg yn ei wastad yn mynd lawr yn well tu fas i Cymru na stwff Saesneg ni. So ni'n definitely yn aware bod usually ni'n ei fel set cwbl Cymraeg pan ni'n mynd mas tu fas Cymru, achos mae pobl yn kind of ymateb i fe mor dda. Mae'n rili difyr. Achos da chi wedi bod ar teithiau efo Gwenog, efo Joy Formidable, so da chi wedi cael perfformio mewn llefydd amazing, really, mewn venues lot mwy na fysa hyd yn oed headline band yng Nghymru'n cael gwneud fel arfer. Sut beth oedd mynd arall i fanna mawr yma? Mae wedi bod yn absolutely mental. Mae fe'n crazy, fi'n meddwl falle gig gorau ni oedd gig Horizons
yn rough trades, just cyn i lockdown digwydd. A oedd e'n sold out, a ni'n headline o, a oedd pawb yn absolutely lyfo fel, pawb mor supportive. A oedd e just yn kind of experience more amazing, achos ni wedi chwarae Llundain a stuff o blaen, ond ni wedi bod yn kind of supporto pobl arall. Ond i fod yn headline o'r gig na, a oedd yn sold out stuff, oedd e just yn absolutely mental. Sut ti'n ffidio hynny, Lewis, pam na chi ydi headline act, ydych chi'n gwybod bod pawb yn y stafell wedi dod i weld chi? I fod deg, da ni heb gael lot o headline slots eto, ond yn ymwedig pan ti'n meddwl, pan dwi'n deud bod sut mae gynulleidfa wedi newid o ran anateb ni, mae wedi newid o ran, da ni wedi kind of yn ara bach mynd uwch ar y bil. Pan ti'n agor gig, wrth gwrs, neu dim cael gymaint o grawd, neu dim cael gymaint o egni, wrth gwrs, syniad di dechrau fod eto, etc. Ond definite pan ti'n hwyrach ar y bil, mae hwnna'n, ti'n gwybod wedyn bod pobl wedi dechrau cyrraedd, a mae pobl wedi dod yna, a maen nhw'n agosau at y band ola i ddod yn beth o, so maen nhw'n dod i unau aros neu i ddod i weld chi, sy'n dim ond quite nice. Yeah, definitely. Dwi'n siŵr fydd yna headline gigs ar y ffordd i chi ar ôl yr album amazing sydd newydd ddod allan. Dyna ni'n sôn gormod am y cyfnod sydd wedi bod, ond ydy wedi bod yn rwystredig peidio gallu perfformio efo'r album newydd ddod allan? Yn sicr, nath yr album ddod allan wsos, nes i ddod adra o Gaerdydd achos y lockdown, cwpl o diwrnodau cyn i'r album ddod allan. So oedd y lockdown basically wedi dechrau, ac oedden ni'n gallu gwneud byd yna, launch wedi cael ei ganslo, bethau fel so oedden ni'n gorau newid plans really sydyn. A mae wedi bod yn tough, cos da ni wedi hen arfer cyfarfod yn tu siamas Nogella, cael jams a chwarae fy gilydd a sortio sets allan a be nhw'n i'n neud yn wahanol tro yma ar gwres, enghraifft. Ond mae wedi bod yn boen, cos da ni jyst eisiau mynd allan o hwnna. Oeddech chi yn noson o blaen, dwi'n gwybod oedd o ddim fatha perfformio o flaen cynulleidfa fyw, ond mi gafoch chi gyfle i perfformio ar live stream, rhywbeth fydd yn dod yn lot mwy cyffredin rwan gobeithio. Sut brofiad oedd hynna ta? Sut ydych chi'n dod at hynny? Oeddech chi'n trino fatha gig o flaen pobl, ta oeddech chi'n weld chydig bach o wahanol? Dwi'n meddwl, oedden ni'n cymryd, wrth gwrs oedden ni'n just yn cymryd mantais o be oedd yn cael ei cynnig i ni i just mynd. Oedden ni rioed i chwarae cwpl o'r cynnig yna o blaen erioed cyn i ni gyfarfod cwpl o diwrnodau cyn, so oedden ni just yn cymryd yr mantais o i just chwarae drwy'r album i gyd, just tracklist yr album oedd o, just mynd drwyddyn nhw un bob un. Ac y bwriad oedd, achos oedden ni'n gwybod fysa unrhyw fath o audience interaction dros sgrin just ddim yn mynd i weithio. Fatha fysa ti mewn gig call. So y bwriad oedd i just mynd drwy bob un can, segways i mewn i bob un, a just, that's it. Mae'n anodd gwneud hynna, cos pan ti'n chwarae'n byw a ti di hen arfer chwarae o blaen cynulleidfa, ti'n ysu sydd wedi fatha diolch neu sydd ydych chi a stwff fel yna. Mae o'n awkward o beth, ond oedd o'n brofiad gret cael chwarae fel efo'r band eto da. Ydych chi hefyd, Gwen, fel rhan o rhyw wyl yn yr Alban, ie? Ie, so yes, gwyl o'r enw Y-Days, a o'n i fod chwarae fe blwyddyn yma, and obviously gath ei canslo, so a Focus Wales partneri dyn nhw, i wneud fel gig, online gig, ni a Campfire Social. So athyn ni lan i Wrexham i recordo sesiwn, oedd e just yn really nice to kind of mynd nôl a kind of chwarae fel merched toch. So mae wedi bod yn ages, ni mor scattered about, ni heb jammo am ages, so oedd e mor nice i kind of dod nôl dyn nhw a kind of jam bach. Ie, so ti'n dweud bod chi heb jamio as ages, faint o fod mewn band
sydd yn ymarfer, faint oeddech chi gorfod sort of ail ddysgu stwff, which eich 3 mis yn ôl oedd yn dod fath ail natur i chdi? Wel, gathon ni jam cynta ni, a o'n i'n meddwl, o'n i fel, oh my god, sa'n actually'n cofio y caneuon o gwbl, ni bod chwarae nhw yn blynydde, sa'n cofio nhw. Ond oedd yn y reit, oedd muscle memory ni yn eitha okay. Oedd y bach yn sloppy, ond nathon ni cofio'r caneuon i gyd, oedd yn cool, ie. A chi hefyd, Lois, oeddech chi'n ffeindio bod chi? Wel, i fod yn deg i'r ogia oedd oedden ni wedi gwneud pwynt o just fatha, gwrando, mae'r livestream ma yn kind of big deal i ni gyd, so dwi'n meddwl sy'n ni gyd kind of just dysgu'r caneuon i ni'n hynna'n, please. Ac i fod yn deg i'r ogia, oedden nhw wedi bod yn practisio, de. Fi oedd ddim, ond na oedd, oedd o'n deimlad oed jyst mynd nôl a chwarae nhw, ond eto dim o gret. Ond oedd o'n reit amlwg bod yna bethau oedd ddim, oedd yna bethau angen gwella oedd yn ffain o blaen, so mae hwnna'n bound o ddigwydd pan ti'n band, dwi'n meddwl bod yn holl bwysig bod ti'n marfer efo'ch gilydd, so. Ti'n neud yna wan, mae rhaid ti'n marfer efo dy band, yn ogystal â band dy hun, ond efo dy band mwyn wneud siŵr bod ti'n interactio'n iawn, yn chwarae'r bit iawn, yn y lle iawn, efo pobl eraill. So ti'n gwybod lle wyt ti'n iawn. Wrth gwrs, ti'n neud hynna rwan. O ran symud o gwmpas y llwyfan a bethau hefyd efo ni, ydych chi'n methu ffeidio off o'ch gilydd yn yr un ffordd trwy cerdded fyny at o'ch gilydd a... Na, yn union, oedden ni'n trio cadw'n pellter. Ie, mae hwnna eto, mae'r lockdown ma wedi just cymryd lot o elfen o beth sy'n neud gig yn gig. Wrth gwrs, allai ddim mynd i gig, ond even os ti'n neud livestream, ti'n mynd gallu neud hanner y stwff pan ti'n chwarae jam neu whatever efo hogia. So, ie, tough. Ie. Os ni sôn am fatha y band dynamics ta, achos da chi mond 2 band eitha gwahanol, bod mewn band fatha bod mewn tîm pêl-droed ydy, neu tîm rygbi, mae yna lot o bethau sy'n gorfod dod at ei gilydd. A lewis ti mewn band lle enw chdi sy'n ar y drws, chdi di'r frontman, sut mae'r dynamics yn gweithio ar ran hynna pan mae'n dod i chwarae'n fyw, a chdi di'r boss? Ia. Wel, I mean, fi sy'n, pan da ni'n i fod yn deg, dwi'n meddwl bod yr hogia jyst mor chill am dyna peth. Achos maen nhw'n gymaint o gerddorion anhygol, so nhw jyst yn gallu mynd ar y llwyfan a jyst mynd, reit, be nawn ni. Dyn nhw'n malio pryd maen nhw'n chwarae be, maen nhw'n jyst yn chwarae a jyst chwarae fo'n dda. Ond, dwi'n meddwl bod rhaid fi stepio fewn weithiau a mynd fydda, reit, da chi wedi bod dros y backing track, a da ni'n mynd i chwarae hwn efo jams o ddim, a maen nhw'n malio, ond ie, I suppose mae fi sydd yn rhoi trefn a bethau rhan fwy ar amser. Mae yna dipyn o artistiaid eraill allan ar hyn o bryd sydd efo'r un math o dynamic i chdi. Dwi'n meddwl rhywun fel Elis Darby allan sydd yn defnyddio enw fo. Mae gynno fo fand hefyd, ac mae'n amlwg ar brydiau mae bod i'r driving force yn greadigol, a wedyn mae'r band yn atgyfnerthu hynna. Oedden ni siarad efo Edith hefyd yn ddiddorol iawn yn Gwyl Sôn yn Gaerdydd. A mae Edith yn cael cerddorion gwahanol, neu da ni wedi gweld ti'n chwarae efo dipyn o cerddorion gwahanol, ac o'r sgyrsiau da ni'n cael efo hi wedyn, hi ydy'r driving force yn greadigol, a mae'r pobl eraill ma'n wedi weithio efo hi, a mae'n jyst yn deithio nhw, dyma ti'n neud ar y llwyfan yna. A mae o mor Dwi ddim felad. Na, ond mae'n jyst yn un ffordd o weithio. Wedyn, efo adwaith, i ni mae'n ymddangos fel bod chi fel tair yn fwy o dîm. Dwi'n eisiau dy hafol, achos mae bob band yn hafol, mae'n dych chi'n edrych fatha bod chi'n rhan o fwy o dîm lle mae'r dair yna chi'n rhannu y credigrwydd yna'n fwy allan. Yeah, definitely. Ni wedi bod yn trial push o'na ers y dechrau. Sdim like
un person sydd o flaen y llall. Like, ni gyd yn ysgrifennu, ni dod at y gilydd, ni'n ysgrifennu dy gilydd. Ni gyd yn rhoi'r gwaith mewn. Fi lli bod yn eitha uptight. Mae Heledd yn really chilled, if anything. Mae Holly kind of in between. So, ni kind of yn balance i gilydd mas sy'n good. A ran eich perfformiad byw chi hefyd, Gwen, ti'n chwarae lot o offerynnau gwahanol yn ystod y set. Mae chdi a Holly'n swapio weithiau hefyd. Sut mae'r dynamic yna? Sut da chi'n dewis pwy sy'n chwarae be? Usually, fel pan mi'n chwarae gitar, usually fi di ysgrifennu'r ran gitar na. So, ni kind of yn swap o instruments rhwng ser. Weithiau mae Holly yn mynd ar bass, a wneud hi ysgrifennu bassline. Achos dim gitar yw offer yn fi, really, bass yw e, neu keys. So mae fe'n really nice, kind of swap o, achos chi'n cael swnau gwahanol. A wneud Holly mynd ar y bass a ysgrifennu bassline byddwn ni byth ni'n meddwl am beth i. So mae fe'n really nice cael y mixture yna. Os na ni'n meddwl wan eich am chwarae fyw, os gennych chi unrhyw straeon, unrhyw atgofion, unrhyw ganeuon neu moments sy'n sefyll allan i chi o ran perfformio'n fyw? Gwen, gennych chi beth sy'n... Byddwn ni'n gweud, un noson amazing oedd pan nathon ni chwarae yn Manceinion ar y taith da papur wal a mell. A oedd y lle yn packed, a nathon ni wneud fel i fod, a like, pawb yn canu fel i fod. Oedd loads o pobl, like, di Cymraeg, just like, dod o ffrindiau, oedd pawb yn canu fel i fod. Honestly, o'n i brought a llefer on the stage, honestly. That's too much. A definitely Green Man fyd. Green Man bydd yn diwetha. Oedd e'n sort of main stage, oedd just kind of ocean o pobl. Amazing. Oedd e just yn mad. Ni ffili credu bod wedi digwydd, to be honest. It feels like a dream. Mae'r ddau brofiad yna, y ddau extreme gwahanol i gilydd, achos oedden ni yna yn Manceinion dod Chris. A dwi'n meddwl yn ôl o edrych ar y bandiau gyd, felly mae chi gafodd yr ymateb gorau, a mae mor hawdd deud pwy sy'n cael yr ymateb gorau mewn ystafell bach fel achos oedden ni gyd yn packed ac oedden ni gyd yn... Mae egni pawb yn pasio i gilydd ac yn y blaen. A wedyn rhywbeth fel Green Man, lle ti'n mynd gweld y person dwytha mae jyst yr extreme hollol wahanol i chdi yn y gynulleidfa hefyd. Mae mor ddifur bod chdi'n ffeindio y ddwy elfen yna'n gofiadwy. Lewis, be di'r digwyddiadau cofiadwy i chdi? Ydyn nhw ar y llwyfannau mawr ta ydyn nhw ar y llwyfannau llai? Wel, ma' nhw'n gyferbyniol eto, swn i'n dweud. Dwi'n dal i'n ffeindio fo'n syndod wan, mae'n ail gig ni oedd Gwyl Sôn 2018. A nath ni'n chwarae yn y Moon. Oedden ni'n buzzing, achos oedden ni'n pedwar newydd ddechrau chwarae fo'n gilydd, basically. A oh my god, we're going to Cardiff. Oedden ni'n mor buzzing oedden ni'n we've made it, guys, we've made it. Ac oedden ni'n chwarae yn y Moon, a oedd yn okay. Lot o rieni yna. Ond, o'na few pobl dod mewn, ac oedden ni'n chwarae rhywbeth rhywlen neu rhywbeth. A athyn ni eisiau weld, Steffan Pringle walking in, o Estrons. Ac o'n i'n absolutely buzzing. A wedyn athyn nhw tweetio ar ôl y gig, highlights of Soon, blah, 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 tagio pawb mae gyd. A wedyn, nath nhw'n tagio nhw, nhw'n gwybod pwy oedden ni, o jyst and Lewis. Oedden ni'n mor buzzing ar ôl hynna. A wedyn, wrth gwrs, cliché bach, ond maes bi cynta ni, blwyddyn dwytha, oedden ni'n agor nos Iau. Nos yn cyn iddo fo gael ei ganslo. A oedden ni'n agor, oedden ni'n disgwyl lot, wrth gwrs, cos oedden ni'n openers, ond wrth gwrs oedd y dal yn brefau gret i fod yna, a nath ni ddod on, ac o'na gymaint o bobl wedi dod i weld ni. I fel bod ni'n openers, a gweld gymaint o bobl yn feibio eu caneuon ni, a o'na lot o bobl wedi dod draw, ac o'n ni'n mor
diolchgar a sioct bod honest bod yna gymaint dod. So, yeah. Oedd gynulleidfa really into it yn Maes B. Oedden ni yna. Oedden ni hefyd yn The Moon, so dwi'n meddwl allan ni di'r common link fama gen. Ni sy'n neud gigs da. I'r bandio yma. Gan bod ni'n trafod Maes B, Chris, gawn ni fynd i drafod Maes B chydig bach yn ddynach, achos dwi wastad yn gweld Maes B yn ddifyr ar draws y blynyddoedd, oherwydd y ffordd mae bandiau di trin Maes B, dwi'n meddwl, ar un adag chydig o blynyddoedd yn ôl. Falle mae Maes B oedd yr un gig oedd bandiau yn anelu ato fo bob blwyddyn. Oedden nhw'n yn meddwl, be allwn ni wneud yn wahanol yn Maes B, hwn di pinnacle yn hanu. Erbyn hyn, falle bod ambell i fand yn meddwl yn chydig bach o wahanol, yn meddwl allan mae'r gig na yn Manceinion ydy'r gig na da ni'n anelu ato fo lenni. Allan mae'r gig na'n Focus Wales neu'n Gwyl Sŵn, ac allan bod Maes B just yn un o'r gigs arall ar y rhestr yna. Lle mae o'n ffitio mewn i chi? Sut ydych chi'n gweld Maes B fatha cyfle i berfformio erbyn hyn? Fi'n meddwl bod Maes B wastad yn dyddiad bod pawb yn pob band Cymraeg yn aros mas am. Ond ie, mae fe'n neis i kind of edrych, past that, ni lli chwarae Maes B, ond os ffordd i cael cyddoriaeth ni i pobl sy'n heb clywed e. A na be ni moyn, really. Ni moyn kind of promoto y music Cymraeg yng Nghymru, ond tu fas Cymru, dros y byd i gyd, na be ni moyn neud. Ond ie, fe'n wastad yn rili neis yn mynd nôl i Steddfod. Maes B oedd y reswm nathon ni dechrau band yn y lle cyntaf. So, ie, ni'n gytid yn ni methu chwarae blwyddyn diwetha. Achos nathon ni'r un yn Caerdydd blwyddyn cyn. Ond ni'n rili edrych mlaen i'r un ma. Achos chi'n developo fel band, ni'n mynd i fod yn well blwyddyn ma na o'n i blwyddyn diwetha. Ond obviously, gathon ni ddim y chance i wneud na. Na blwyddyn hyn. So, we're going to be really, really good blwyddyn nesa. Pa mor bwysig fydd Maes B yn y dyfodol i chi ddatblygu Lewis ta? Wel, of course, oedden ni'n buzzing i chwarae, nathon ni gael yr e-mail bod ni, eisiau chwarae Maes B? O ie, of course. Ond oedden ni'n buzzing i chwarae na ta, wedyn nath hyn i gyd ddigwydd. Os dim ymlaen, blwyddyn nesa, gobeithio wir, ac os gawn ni gynnig, who knows, bydd, dim meddwl byddwn ni fydd pawb mor buzzing i just mynd nôl na, achos mae o'n glasur, a mae o'n fabled lefel i gyrraedd pan ti'n band Cymraeg. Dyna, ti eisiau chwarae nhw, wrth gwrs, mae yna loads o lefannau eraill ti am chwarae. Ond Maes B, bob blwyddyn i weld ydy'r un mae pawb yn gofio fwyaf ac yn edrych mlaen at fwyaf. Ac unwaith oedd hwnna nôl, dwi'n meddwl fydd yna lot o fwrlwm yn ôl. Rhaid ni gofio hefyd o ran cynhyrchiad Maes B, mae o'n anhygoel, dydy, mae'r llwyfan y fawr, mae'r goleuon anhygoel, mae'r sain yn anhygoel, mae'n gymaint o bobl yn gwylio. I fandia ar y lefel yna, os da ni'n sbio ar fandia sy'n canu'n Saesneg, ella bod nhw'n chwarae am blynyddoedd, a byth yn cael cyrraedd llwyfan mor fawr, mor broffesiynol i natur a Maes B. So mae hwnna dal, dwi'n teimlo, yn anhygoel i fandia gael y profiad yna, a hynny di, nath Chris a fi just DJ o nghornol y llwyfan, oedden ni llynedd, ond oedd o just yn rhoi rhyw perspektif bach o, waw, sut mae hwnna'n edrych fel na, lle. So, mae y dal yn lwyfan, da ni angen gymryd o ddifri, dydy, mewn ffordd ac yn y dyfodol, dwi'n siŵr fydd o'n aros yr un peth, ond pa mor bwysig ta ydy gwneud yn siŵr bod y gigs bach eraill o gwmpas Maes B, y gwyliau bach eraill hefyd yn gyfleoedd gwych i'n bandiau ni. Oes na hidden gems Gwynhian, da chi wedi licio perfformio yn nhw ar hyd lled y blynyddoedd a falle da ni ddim yn gwybod amdanyn nhw? Ni wedi chwarae Big Cwtch cwbl o weithiau, sydd just lan y hewl yn Llandeilo. A just fel gwyl bach yw e. A mae llwyfan ddim mor fawr yna, ond mae pawb na mor neis, a mae pawb na i kind of gwrando ar y music. A fes yn lle really, really neis.
So byddwn ni'n definitely recommendo Big Cwtch, os chi ei bod. Disgrifia chwarae yn The Moon i ni, Lewis, achos pan da ni'n mynd i'r The Moon, da ni wastad, maen nhw'n dewis playlists efo cerddoriaeth eitha trwm yna. Ac am ryw reswm, dwi'n gwybod beth am y lleoliad, ond mae'r bandiau sy'n chwarae yn tueddu fynd yn drymach hefyd, oedden ni'n gwylio chi, ac oeddech chi'n chwarae cwpl o covers, cwpl falls yn sicr, oeddech chi'n chwarae Bombay Bicycle Club hefyd. Dwi'n gwybod be oedd yn unig yna, dwi'n gwybod be oedd yn unig. Oeddech chi'n eitha trwm, so be mae fenyw yn gallu neud i chi? Fel sy'n mae'n gallu newid chi? Mae'n gennau soft spot ar gyfer y fenyw yna. Swn i'n caru gallu mynd i chwarae yna eto, achos mae yna rhywbeth amdan llwyfanna a ceilings tiny. Mae bandiau rhywsut yn garu. Dwi'n meddwl achos ti'n mor agos. Agosa wyt ti at gynulleidfa o ran space. Dwi'n meddwl, gwrs ti'n mynd i gael mwy egni, gwrs ti'n mynd i chwysu gymaint, ti'n mynd i gael gymaint o hwyl efo'r pobl. Ti'n reit fyny at I gwynebau nhw. A mae The Moon yn enghraifft perffaith o small grassroots venue da, dwi'n meddwl, sydd yn rhai hwb I fandiau bach da hefyd. Gaerdydd, mae Gaerdydd yn brif ddinas Cymru, a mae yna boblogaeth mawr yna, mae yna ddigon o gefnogaeth I gerddoriaeth yna ac I gerddoriaeth Cymraeg. Wyt ti'n meddwl bod yna ddigon o venues bach ar hyd y lled Cymru sy'n rhaid cyfle I fandiau fatha chi ddatblygu'ch crefft? I fod yn deg, dwi wedi gwario lot amser, mae Iestyn y drymar a Iowan chwarae gitar yn Lerpwl a Manceinion. A dwi'n mynd draw I fanna I weld nhw. A dwi'n sbio bob un gornel. Mae yna venue, mae yna bar, mae yna stage, mae yna band yn chwarae. Mae yna music byw yn chwarae rhywle. Ni wedi glywed o rhywle yn y dinasoedd yna. A beth dwi'n ffeindio efo Caerdydd, oes, mae gen ti venues bach, ti'n nabod nhw, llefydd fatha clwb, llefydd fatha The Moon, bechod bod Goody Hoody Cae, wrth gwrs. Ond dwi jyst yn teimlo bod mae yna lot llai o ddewis, dwi'n meddwl. Mae hwnna I mi yn bechod, beth bynnag. Ella bod fi ddim yn gwybod digon, ella bod fi heb chwilio ddigon calad, ond dwi'n teimlo bod yna wahaniaeth mawr rhwng y dinasoedd. Mae'n ffrindiau I yn mynd iddyn nhw, yn byw yn nhw. Ie, Gwen, sa chdi'n cytuno os chi'n licio gael fwy o lefydd I gallu gigio yng Nghymru? Definitely. Ni wedi colli gymaint o venues yn like 5 mlynedd diwetha yng Nghymru, sy'n absolutely ridiculous. A yn byw yn Cyfyrddin, dim ond un venue sydd y gael nawr. Sef beth oedd y parot, cwrw fan nawr. Byddwn ni byth di meddwl dechrau band os oedd y parot ddim yn bodoli. A byddwn ni byth di mynd I gigs Cymraeg probably os oedd y parot ddim yn bodoli. So I feddwl bod rai pobl ddim yn cael y siawns na, mae fe'n drist iawn achos byddwn ni byth di cael yr opportunities byddwn ni di cael os oedd y llefydd fel hyn ddim ar agor. So ie, mae cynlleiad o venues yn just iawn. Sôn Gwenllian am sut mae gallu mynd I weld cerddoriaeth byw wedi ysbrydoli chdi I cychwyn band gael mynd i'r Parrot ac yn y blaen. Un o'r pethau sy'n cael ei ddeud yn aml, da ni sôn am faint o ferched sydd yn chwarae cerddoriaeth yng Nghymru, enwedig faint o ferched sydd mewn band. Faint o bwysig ydi o bod chi'n gallu gweld merched ar y llwyfannau yma ar hyd Cymru? Really bwysig. Fi credu beth nath ysbrydoli ni oedd gweld Helaeth H.S. Morris a Gwenno a Annie Glass yn maes B. A ni fel, wow. Literally edrych ar Helaeth fel, wow, she's so cool. I want to be Helaeth H.S. Morris. So, I feddwl bod line-ups o stuff ddim yn cynnwys merched, neu ddim yn trial cynnwys gymaint o ferched. Especially yn y scene Cymraeg, mae fe yn anodd,
achos mae cynlleiad o ferched mewn bands i gymaru'r bachgen. A sa mwyn teimlo fel bod ni'n token girl band, just kind of, make people happy. Ond mae'r projects ma fel merched neu music and stuff, gobeithio wneith y merched ma sy'n amazing, mae'r workshops yn fod yn absolutely amazing, a mae pobl yn bigo lan yr offryn mor gyflym. Gobeithio, bod pobl wedi cael ei ysbrydoli, a bod nhw'n dechrau ysgrifennu caneuon a dechrau bands and stuff. So fi'n gobeithio gweld wave o merched yn bands. Ie, gobeithio. Ie, sicr. I chdi, ti di enwi am beth yn y barod yn fanna. Pwy di ysbrydoliaeth di o safbwynt perfformiwr ar lwyfan ta? Pwy ti yn Gymraeg neu'n Saesneg? Pwy di'r enwa mawr i chdi? Mae hwnna'n rili anodd, achos mae fe'n newid trwy amser. Byddwn ni'n gweud bod pobl fel PJ Harvey, mae hi'n mor cool. Mazzy Star. Fi'n lyfo Damon Albarn. Fi'n obsessed with Damon Albarn a music e. Fi credu bod ni gyd o fel very eclectic tastes. A ni'n kind of lico popeth, a ni'n cymryd ysbrydoliaeth o lot o llefydd. So, fe eitha anodd i gweud pwy sy'n ysbrydol ni, specifically. Be amdano chdi ta, Lewis? Mae gen lot o bobl lot o ysbrydoliaeth fel cerddorion, wrth gwrs, a fel perfformiwr ar lwyfan, pan wyt ti'n ymarfer yn yr drych neu be bynnag. Drych, ie. Pwy ti'n meddwl amdano fo? Pwy sa'ch chdi licio edrach ag ymddwyn fatha nhw? Dwi'n birio mwy tuag at pobl fatha, dwi'n licio dangos bod fi'n reit immersed yn y gerddoriaeth. Dwi'n licio symud o gwmpas pan mae'n y gyfle i wneud. A dwi'n cymryd hwnna oddi wrth bob un o aelodau Black Midi, basically. Maen nhw'n noise rock band, a mae boi sy'n canu nhw, Geordie Greep. Mae'n cerdded bach yn odd on the stage, a mae gen ti Matt, yr gitarist, yn absolutely mental. So ni'n mynd mor mental hynna, ond mae'r boi, maen nhw'n licio symud. A dwi'n licio sut mae idols yn symud o gwmpas y stage. Mae gen nhw rhyw fath o obnoxiousness, ond of course, dio ddim yn wir, ond maen nhw'n aggressive ar y llwyfan, a maen nhw'n licio, maen nhw'n in your face, a maen nhw'n neud beth maen nhw isio ar y llwyfan, ac yn mwynhau, ac yn neud o'n iawn hefyd, heb fod yn rwd, I suppose. Ond, dyna dim ysbrydoliaeth i o ran symud o gwmpas a egni am y cyda. Ie, dwi'n meddwl bod i definitely'n gweld hynna ym mherfformiadau Lewis. Dwi'n licio'r ffordd da chi'n cael y gynulleidfa i fynd, a mae gennych chi ryw fath o ryw ringlead vibe i chdi ar y degad, oes, pan mae'r drops na'n really hitio. Wel, ie. Ti'n neud pethau weithiau ar y llwyfan, ti'n mynd sylweddoli ti'n neud. Mae pobl, mae Iestyn a Gethin a Iowan yn da ni'n gofyn i'n gilydd o hyd, be nes di? O'n i'n sbio na chdi, ti'n neud be ydi awr ti'n neud? Ti'n mynd sylwi ti'n neud o, achos ti'n mor engulfed yn y gerddoriaeth, ti'n mor, ti di amgylchynu efo'r gynulleidfa, efo pa mor boeth di o'r llwyfan, efo'r sŵn ti'n neud, pa mor swnllid i fod dim, so ti'n mynd sylwi be wyt ti'n neud weithiau, a mae hwnna'n elfen reit hwyl ohono fo, dwi'n meddwl. Cool. Dwi'n meddwl allu bod fan'na'n lle perffaith i orffan. Dwi'n meddwl bod hynna'n ddisgrifiad dramatig a cyffroes a yn sicr llai ddim disgwyl i fod nôl mewn gig. A dwi'n siŵr bod chi gyd rhywun peth. Felly diolch yn fawr i Lewis ac i Gwen am ymuno efo ni. A gobeithio nawn ni weld chi yn fuan iawn yn perfformio fe eto. Diolch. Diolch. Diolch.
Dim end meeting, stop.